What does that mean? Sabot ana. It means there's no race in the kingdom. Bot pasabot, walay kultura sa giharian sa There's Dios. no white or black or brown. Walay puti, walay ito o brown. God just sees sons. Ang kitang tanan, ang tanaw sa Dios anak. There's also no male or female. Wala po'y babaeng lalaki. Slave or free. Wala apoy kanang ulipon or dili ulipon. We have to be willing to destroy the scale that was given to us. Kinahanglan andam ta mapangkubaon ning mga pagkandi-kandi. Okay? Are you guys willing to do that? Gusto ba niyo na buhaton? Are we willing to walk in true humility? Nya wala ka kaliya sa tinuod nga pagpaubos. Where we don't believe we're greater. Na dili ta mo tuo nga labaw kayo ta. We don't believe we're less. Dili mo ta mo tuo nga ubos ra pud ka. We believe we are great. Nagtuo lang ta nga sakto yun. If you can come to the point where you don't believe that you're greater, Kung wabot ka